Людмила Юферева пиеныз инклюзив фестивальлы дасяське. Удмурт пужыосын ӵушконзэс киужъёсъя номинациын возьматозы. Машинаен вуриськыны пиез умой пӧрмытэ ни, но анайзэ бордаз чакланы куре на. Туннэ Людмила шумпотыны быгатэ ни солэн выль быгатонлыкъёсызлы но вормонъёсызлы. Но ас вакытаз оскон сётӥсьёс туж ичи вал. Туж кулэ, конечно, вот именно таӵе юрттэт семьяослы, малы ке шуоно, астэ ыштӥськод кадь, кызьы азьло улондэ уд адӟиськы ини, мар кароно, кинэн вераськоно, кинэн ӵош бӧрдоно, даже соос но ӧвӧл котырад, и туж секыт, конечно, вал. «Солнечный мир» огазеяськонлэн «Мы вместе» нимо проектэз Даун синдромен будэтӥсь пиналъёсын семьяослы азьлане вамыш лэсьтыны юрттэ. Ӵемысь сыӵе нылпиосты вордӥсьёс мерлыко улонлэсь палэнско, выё секыт мылкыдъёс пӧлы. Ӵапак сыӵеослы юрттэт сёто наставникъёс, асьсэос аспӧртэм пиналъёсты будэтӥсь анайёс. Соос Даун синдромен герӟаськем семьяослы визь-кенеш сёто, ужпумъёсты ӵошен сэртто. Шумпотымон, сыӵе адямиослэн тыршеменызы анай-атайёс пиналъёссылэсь уг куштӥсько, соос асьсэос сярысь дӥсьтысагес вераны кутско. В проекте участвовало в прошлом году, в 2017 году, 25 семей. Да? Это те семьи, в которых дети от 0 до 3 лет. И благодаря, опять-таки, работе наших наставников, 70% этих семей на сегодняшний день уже вышли не только на мероприятия нашего сообщества, то есть не внутри сообщества живут, они вышли уже в общество. «Солнечный мир» огазеяськон бадӟым эшлыко семья кадь. Туннэ со 90 семьяосты огазея. «Мы вместе» проект пыр соослы паськытгес луонлыкъёс кылдытӥськозы. Ӵектос ужан программалы пӧрмыса азьланьтӥськоз. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Я Веронике уже сказала, чтоб она готовилась.